Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Zilyet. Nou konmans nouvel avek bann gran tit. Lazans Biosekirite pe asir dimoun ki napa okenn risk ki lavyann koson enfekte avek viris swine fever in kapab rantre dan pei. Prezidan Faure i vizit Lenstiti pour Formasyon bann Ansenyan bomaten dan kad bann vizit ki i pe fer kot bann diferan lenstitisyon. Lenstiti Ledikasyon e Devlopman Petite Enfance avek Minister Ledikasyon yer in lans nouvo plan daksyon pour Petite Enfance pour lannen 2019 a 2020. E Konsey Militer Lalyans Lopozisyon Soudan in dakor pour partaz pouvwar. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lazans Biosekirite pe asir dimoun ki napa okenn risk ki lavyann koson enfekte avek viris swine fever in kapab rantre dan pei. Sa lazans i dir ki sa ban tanporer ki'n enpoze lo lenportasyon lavyann koson sorti Belzik i en mezir prekosyon la ki sa maladi in raporte dan bann koson maron dan sa pei. Sef Egzekitif sa lazans, Msye Mark Naiken, i dir ki pandan sa bann dernyen semenn, zot pe swiv de pre sa ki pe arive dan pei Lerop kot maladi swine fever pe propaze. Lazans Biosekirite Nasyonal i dir in deside sispann lenportasyon lavyann koson sorti Belzik akoz i en pei kot Sesel i enport bokou son bann lavyann koson. Sef Egzekitif sa lazans, Msye Mark Naiken, i dir ki menm si bann rapor i dir ki sa viris i ankor en pe dan bann rezyon lakanpanny e pa ankor ariv lo bann gran laferm kot prodiksyon lavyann i ganny fer, zot pe pran sa mezir konman prekosyon. Nou'n enform trade ki dezorme servis NBA pou rezekte tou bann laplikasyon pour lenportasyon lavyann ki sorti Belgium. Si bann prekosyon pa ganny pran on time, enn fwa ki sa maladi in antre dan ou teritwar, it's there to stay. E Sesel, nou problenm se ki nou pros ek kanmarad. Pour met en contingency plan pour kontrol en maladi parey swine fever ki vreman propaz vit e rezistan, preferableman nou pran bann kondisyon, nou pran sa demars prekosyonnel avan menm nou ganny afekte. Okenn risk ki lavyann in deza kapab antre dan pei? Pa ankor arive. Sirkiler i pran lefe le 2 Zilyet, parey in date. Sef Zofisye Veteriner, Dokter Jimmy Melanie, lo son kote, i dir sa viris African Swine Flu ki pe enfekte koson Lerop in sorti dan bann koson maron e pe antre parmi bann koson lo laferm. Sa atraver plizyer fason, tel ki komers, kot koson i ganny transporte sorti dan en pei pour al lo en lot, oubyen kot koson pe ganny akse avek manze oubyen lavyann enfekte. E osi atraver materyo ki servi lo en laferm pour al lo en lot. I dir sa maladi African Swine Fever, ki son lorizin i Lafrik, i danzere pour bann koson, me napa lefe lo imen. Sa en maladi spesifik pour koson, en. E li, i en viris, i ganny koze par en viris. Apre, i annan en karapat osi ki kapab fer transmisyon. Maladi li menm, i napa en tretman spesifik prezan, ki zot pe konmans travay lo vaksen. Selman laplipar pei ki ganny afekte, zot servi bann mezir, pandan dimoun, i en pe drastik, selman bann mezir servi, se zot culling, depopulate, zot tir tou sa bann zannimo enfekte dan popilasyon. Ozordi Lasin i annan en gro problenm kot zot pe cull tou bann koson enfekte e in menm, I mean, OIE in menm pibliye ki petet isi en an pou annan en gran demann pour lavyann pork akoz posibleman 20% sa kantite lavyann ki pe prodwi pou ganny redwir par sa maladi li menm. Dokter Melanie osi fer remarke ki sans sa viris propaze atraver lavyann enfekte i osi tre ba. Akoz zannimo, avan i touye, avan i ariv lo laferm, i ganny sertifika veteriner pour konmkwa i an bonn sante pour li ariv kot labatwar. Letan zannimo i ariv kot labatwar, i pa ganny touye deswit. I ganny mete 24 er repo, i annan sa ki nou apel en ante-mortem inspection. I enspekte avan touye. Apre ki in touye, karkas i reganny enspekte ankor. OK? Ben, letan i release pour konsomasyon, savedir i napa risk pour konsomater. Bon. E viris, ou pa war ek lizye, anyway. Si i annan problenm, en maladi, avan menm i ariv labatwar, i pou annan manifestasyon. Bon. Sef Egzekitif Lazans Biosekirite, Msye Naiken, in osi fer remarke ki zot pe evalye sitiasyon bann lezot prodwi koson, tel ki disan koson ki servi pour fer bouden sorti Lafrans, pour vwar si i osi an sekirite pour konsomasyon. I dir zot pe osi swiv larout e pei lorizin bann prodwi pour vwar si zot pa sorti Belzik. Pour note ki Sesel pa fer vini koson vivan sorti Belzik. Pour lemoman, sel pei ki pe fer vini bann pti koson pour son nursery i Sid Afrik. E SBC ti kontakte STC, ki enn bann lakonpannyen ki fer vini lavyann koson. Son sef egzekitif in konfirmen ki STC i enport lavyann koson sorti Belzik, me ziska prezan zot pa ti ankor ganny okenn notifikasyon ofisyel konmkwa i annan sa ban tanporer lo lenportasyon lavyann koson dan sa pei. Sef egzekitif STC ti osi dir avek SBC ki zot ti pe al fer zot prosen komann lavyann koson, me la zot in deside pour pa fer li Belzik. Enn bann pli gran defi ki Lenstiti Formasyon Ansenyan, SAIT, pe fer fas avek, se difikilte pour ganny bann etidyan de kalite e lakantite ki bezwen pour vin bann ansenyan. Se direkter sa lenstitisyon, Rosiana Jules, ki'n dir sa apre ki Prezidan Danny Faure ti vizit sa lenstitisyon bomaten dan kad bann vizit ki i fer kot bann diferan lenstitisyon. Lo son larive, Prezidan Danny Faure ti ganny akeyir par Chairman Board SAIT, Georges Tirant, e direkter sa lenstiti, Rosiana Jules. La, Prezidan Faure e son lantouraz ti ganny gide pour li al vwar bann resours kot sa lenstitisyon, an kontan son lasal konpyoter, bibliyotek. Mon li bann liv depi lepok TTC, mon gete en pti pe. Kote i ete? It's scattered within the... Mon pe pran, mon gete. I pou en pe difisil, mon pou pick out. Prezidan ti osi vwar seksyon ledikasyon ptit anfans, kot in ganny leksplikasyon ki sa seksyon i fer. E sa lasal i pou akeyir tou bann practitioners, daycare center, childminders, ki pe fer training an se moman, ECD i annan en proze training. So nou pou akeyir zot pandan mwan Zilyet, Out, e i pou ale pandan lannen. E tou bann training, childminders, childminders pou fer isi. Ok. Ok, avan sa, zot ti fer dan lezot landrwa, parey STC, pa ti konvenab. La nou annan sa lasal. Prezidan Faure in osi pase dir bonzour bann staff ki ti prezan e in osi pas dan senk laklas pour vwar leson ki pe deroule pour konpran ki sa bann etidyan pe aprann. In osi partisipe e koz avek zot lo serten laspe leson ki zot ti pe fer. As head of state, I visit a foreign country. It is important that my chief presidential protocol officer gives me a brief on what I expect in terms of protocol of a foreign country. Because there are some countries, in Seychelles, for example, when I go around, I like greeting, I shake hands, and I also kiss. You get me? But in some cultures, I cannot do that. Avan ki i ti termin son vizit, Prezidan Faure in rankontre bann staff ladministrasyon sa lenstitisyon, kot zot in met zot plan e defi devan li. Dan nou meeting, nou'n koz ek li, nou premye difikilte, pli gran difikilte pour nou ganny bann etidyan de kalite e lakantite osi pour zwenn training. Nou'n diskite, nou'n sey vwar bann alternativ. Nou'n koz ek li en pe lo bann stratezi ki nou pe fer pour nou retenir bann ki anvi vin teachers, menm si napa lakantite pour nou fer en group. Nou'n koz lo la, apre in osi partaz son serten sizesyon ki nou kapab devlope. Travay lo la, met ater pour nou diskite, pour regarde ki mannyer nou pou atrakte plis bann etidyan ki sorti A-level. Akoz nou bezwen bann etidyan A-level, menm dan primer. Dimoun ki annan bon bagaz sirtou, nou bezwen zot dan early childhood, labaz i enportan. Madanm Julie dir ki i en pe sagrinan lefe ki napa preske ditou garson ki pe etidye pour vin ansenyan. Garson, la pour lemoman, lo nou pos a plen tan, nou annan zis trwa. E i sagrinan, me mon krwar lo baz nasyonal, nou devret rod, nou pe travay, pe sey rod bann fason fer ki nou pou kapab atrakte bann garson, zonm pour zwenn sa profesyon. E konman en lenstitisyon, nou pa pou kapab fer sa nou tousel, nou bezwen, nou pe sey, nou annan nou seksyon, en group dimoun ki pe travay avek nou bann promosyon dan nou strategic plan, nou pe rod fason. Nou pe met ater bann lide ki nou kapab fer. Madanm Julie in fer resorti ki en keksoz ki SITE pe fortman rekomande, se en kanpanny nasyonal pour atrakte ansenyan. Tou partner, tou dimoun dan lasosyete, nou travay ansanm pour nou atrakte dimoun pour zwenn sa profesyon. Akoz deplizanpli nou bann popilasyon teachers pe, laz pe monte e nou pa pe ganny bann zenn pour pran larelev. E Prezidan Faure in aksepte en lenvitasyon formel e konfirm son partisipasyon dan prosen Forum Ekonomik Mondyal lo Lafrik ki pou fer Sid Afrik ant le 4 e 6 Septanm. Sa i some rezyonal Forum Ekonomik Mondyal ki fer tou le lannen, e se te dirizan sa Forum pour Lafrik, Elsie Kanza, ki'n anmenn lenvitasyon pandan en vizit kourtwazi kot Prezidan Faure State House bomaten. Madanm Kanza i dir ki pou fer premye fwa ki Prezidan Faure pou asiste enn zot rankont e in dir ki deza kat sef deta in fini konfirm zot partisipasyon pour sa forum. It is the opportunity to gather our community from around the continent, as well as friends of Africa from around the world, to see how we can make further progress on targets that have been set and issues that they have aligned around. The last one was held 2 years ago. So this is important. The theme of the meeting is Shaping Inclusive Growth and Shared Futures in the context of the Fourth Revolution. This will be His Excellency's first time participating and joining our regional community, so we're very excited to have Seychelles on board. And it was important to brief him on the overall organization of the meeting, aligning on his priorities, and so we're very excited at what Seychelles will be championing and see this as the beginning of a relationship with Seychelles. I annan plizyer amelyorasyon ki bann servis vey zanfan i devret fer pour ki zot ofer en meyer servis pour byennet pti anfans. Sa in ganny detekte dan en letid ki konsiltan enternasyonal Dokter Geraldine Teo Zuzarte ti fer boner sa lannen dan 27 sant daycare lo Mahé, Praslin ek La Digue. In prezant rezilta sa letid bomaten avek bann dimoun konsernen. Zofisye prensipal pour Sant Servis Vey Zanfan kot Lenstiti Ledikasyon e Devlopman Pti Anfans, IECD, Julina Madeleine, i dir ki IECD in deza konmans travay lo plizyer mezir. Actually, nou'n fini set up komite ki pou devlop standar pour daycare. Nou pe fer sa travay ansanm an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, akoz daycare pa ankor fully migrate kot nou. So, komite in fini an plas, nou'n fini konmans travay lo bann diferan standar. So, nou'n zwenn en fwa, nou annan bann dimoun lo kote lasante, lo kote zafer sosyal, dan diferan sekter, pour ed nou, pour nou kapab devlop sa bann standar pour daycare. E apre osi, parey nou'n vwar Geraldine in fer sorti, i annan mankman dan qualified staff. Bann staff, i annan bokou staff ki untrained. Nou bezwen provide zot training, akoz si nou le vwar kalite servis dan bann daycare, nou bezwen donn training bann staff ki travay dan daycare. So, nou'n konmans diskisyon avek SQA pour nou akredit nou progranm training. E nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size dan nou prosen bilten. Touzour an sa ki konsern IECD, i annan Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen avek IECD ki'n lans nouvo plan daksyon pour Pti Anfans 2019-2020. Sa plan daksyon i pran kont bann diferan laspe byennet en zanfan. In ganny devlope par Lenstiti pour Devlopman Pti Anfans ansanm avek plizyer lezot sekter ki annan pour fer avek devlopman pti anfans, tel ki ledikasyon, lasante e proteksyon sosyal. Pandan sa seremoni, IECD in osi pibliy ankor en gran liv pour zanfan ki annan de zistwar. Bouk Dor ek Trwa Lours avek Pti Poul Rouz i sa de zistwar ki dan sa gran liv pour zanfan. Annefe, pandan seremoni lansman yer, en group zanfan ti fer en pti pyes teat zistwar Pti Poul Rouz. Lisyen ti dir, bef ti dir, koson ti dir. Se en ansenyan la ki travay lekol primer Grand Anse Mahé, Lester Augustin, ki'n ilistre sa liv. Msye Augustin ti osi travay lo de lezot gran liv ki ICD ti pibliye lannen pase. Mon tant pour mazin zanfan, konmsi kot pe regard sa portre avan mon desinen. Konmsi de fason senp ki zot kapab ganny konpran e anmenmtan swiv sa zistwar. Zofisye prensipal pour servis childminding, Julina Madeleine, in dir ki zot pe reentrodwir sa bann gran liv dan bann lekol Leta pour ankouraz zanfan lir plis. E devlop zot laservel a en tre zenn az, akoz letan ansenyan i rakont zanfan zistwar, zanfan pe akerir bann vokabiler ki pou ed zot pour zot kapab koze, servi sa bann vokabiler dan zot speaking, servi menm pli tar pour zot lir, akoz letan zot lir, zot bezwen konn sinifikasyon sa bann mo. E letan boner zot pe antann sa atraver zistwar, boner bann pti zanfan, zot pa ankor kapab lir, zot menm desifre mo lo bann paz, me selman zot pe ekoute, zot pe analize, zot pe konpran. E tousala i bann prereki ki zot bezwen menm avan ki zot konmans lir. Zisteman, sa bann gran liv i form par travay ki Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, pe fer pour byennet bann zanfan. Nouvo plan daksyon 2019 a 2020 pour Ptit Anfans i souliny bann diferan lezot proze ki sa lenstiti ek son bann partner pe fer. Sete Minis Dezinyen, Macsuzy Mondon, ki'n lans sa nouvo plan daksyon yer. Annefe, Minis Mondon i osi lo komite o nivo ki fer polisi ledikasyon e byennet Ptit Anfans. Planning for ECCE has become more demanding, more sophisticated, and indispensable, with the aim of creating an enabling environment for ECCE and maximizing child development outcomes. It has led to continuous redefinition, refinement, and realignment. Another distinct feature is that the projects lineup build on the successes of the previous plan and are intricately linked to the sector's overarching strategy and plans. Sak sa bann diferan proze, zot annan zot spesifik lobzektif. E dan sa bann proze, si ou regarde, ou pou war zot in mete ki bann keksoz zot ti a kontan achieve alafen ki zot in enplimant zot proze. So, i varye dapre, i spesifik dapre kalite proze. Me selman an gro, tou sa bann proze, parey mon'n eksplike, i pou anver swa si kote ledikasyon, i pou anver revwar en pti pe, kekfwa, kalite lentervansyon pour ed zanfan aprann pli byen, os nivo performans dan bann zanfan lakres, parey nou tande, ziska tou pour kote ledikasyon, donn bagaz bann profesyonnel ki travay avek zanfan pour fer zot konnen, os zot kalite ki zot pe donnen. Zisteman, pour ede enplimant plizyer bann proze ki annan pour fer avek lasante bann pti zanfan, Lazans Swen Lasante in resevwar en donasyon sorti kot lotel Costa Sefillia, ansanm avek lakonpannyen lasirans HSAVI, ki'n donn sa lazans anviron 1 300 000 roupi. Minister Lasante e Konsey Rezyonal Les Mahé in zwenn avek bann zabitan Anse aux Pins e Au Cap pour esey ariv lo en konsansis konsernan lokasyon en nouvo sant lasante pour bann zabitan sa rezyon. Sa miting i swiv en lot ki ti fer Pointe Larue resaman, kot ti annan demann pour fer sa enn Anse aux Pins, kot bann zabitan ti pe osi espere pour ganny plis detay lo bann nouvo servis ki sa sant pou fer. Sa miting ti fer kot lekol primer Anse aux Pins, kot Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ti osi prezan. Dapre sa plan Ile Soleil, sa landrwa ki'n ganny anserkle an rouz i landrwa ki'n ganny dezinyen pour konstriksyon nouvo sant lasante pour rezyon Les Mahé. I konpri kat diferan plot ki'n zwenn ansanm pour sa proze. E sa landrwa i zis lo kote drwat, an kitan pon si ou antre Ile Soleil an pasan kote Anse aux Pins. Se Direkter Servis Lasante Kominoter, Msye Nicolas Chamlay, ki ti fer sa prezantasyon de lapar Minister Lasante, kot i ti prezant lodyans avek konsep sa proze ki pou swiv en pe model Sant Lasante Rezyon Nor, ki sitye Beau Vallon, e i ti entrodwir zot avek bann nouvo servis ki sa sant pou ofer, parmi lezot detay ankor. Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, ti akonpannyen par tou son bann zofisye e zot ti osi reponn kestyon e konsern bann partisipan. Nenport ki desizyon ki nou pran, en fason oubyen en lot, nou konnen nou pa pou satisfer tou dimoun, me nou pou bezwen fer li baze lo lo bidze, baze lo lakantite mwayen ki disponib, e baze lo bann servis ki nou anvi fer sir ki disponib pour tou dimoun ki reste dan sa rezyon. En servis avanse ki enkli, par egzanp, fizyo. Nou anvi dan nou bann sant rezyonal, evantyelman tou bann sant rezyonal annan X-ray. Nou fek ouver nou premye Play Center English River. Sa i en keksoz ki nou anvi fer li vin standar dan bann sant rezyonal, ou annan en fason regard lasante ki pli konplet, bann servis danter, ok, ki nou anvi ofer li avek plis opsyon dan sa sant rezyonal. Rezyon Les i konpri depi Cascade, La Pointe Larue, Anse aux Pins e osi en parti Au Cap. Osi dan lodyans ti bann manm konsey sa rezyon, enkli son chairman, Madanm Marie-Claude Morel. I en meeting ki pran en lot nivo la. En lot nivo akoz nou pe annan plis detay sorti kot Minister Lasante ki pou donn bann dimoun, e sa i ava ede osi pour zot kapab aranz en pe zot bann pwennvi, fer zot desizyon osi. Parmi plizyer dimoun ki ti pe adres zot konsern dan sa meeting konsiltatif ti MNA pour distrik Anse aux Pins, Msye Clifford André. I paret mwan konmsi zabitan i dir, me selman ou trouve pour zot pwen ganny met en kote, me nanryen, nanryen pwen ladan i pa tire konkretman, konmkwa ki i soufrans zabitan, konmsi. Si fodre lev sa teren la kot i ete pour fer klinik en pe pli o, pour met ramp, zot kapab fer li si dan lentere lepep. Ozordi nou annan fasilite kot napa saler, pa pe fonksyonnen. Nou pa oule demen nou bann zabitan ki ti'n ganny promet en fasilite, letan i al laba i dir li, ou konnen sa fasilite pa pe marse, akoz in kase, akoz saler. La kot sa klinik i ete la, ti annan en magazen la. Ti napa delo la. Delo ti annan kote kot per laba kot legliz. E menm i annan rezidan Pointe Larue ki'n fer resorti, in dir ki si rezidan Anse aux Pins pa oule li lo Ile Soleil, anmenn li Pointe Larue laba pli pre. Lenpresyon zeneral ki'n resorti dan sa meeting, se ki laplipar bann ki'n pran laparol pa an faver ki sa sant i fer Ile Soleil, me ki plito reste parmi lezot servis kominoter Anse aux Pins. Propozisyon se ki reste dan landrwa kot klinik i ete aktyelman, e ki si sa landrwa pa ase gran, i ganny azoute avek en lot propriyete gouvernman akote ki aktyelman i vid. Me i annan lezot kontrent ki ale avek sa, enkli lafason ki ou pou konstri, akoz ou pa kapab fer en batiman ki kare. Ou annan sa bann konsern drenaz osi ki otour sa landrwa. E Minister Lasante in dir ki pou kontinyen avek bann travay konsiltatif lo sa proze. Departman Ladministrasyon Piblik in dir ki pou kalifye pou ganny Long Service Allowance, en travayer servis piblik in bezwen travay pour omwen 5 an kontinyel dan en fason prodiktiv. Savedir, si en dimoun ki dan lanplwa i al en formasyon ki ale pour plis ki 3 mwan edmi, sa i annan en lefe lo son tan servis. Sekreter an Sef Servis Piblik, Jessie Esparon, i dir ki dan sa bann ka, sa travayer pou bezwen travay pour kouver sa bann letan ki in absan dan lanplwa pour li kalifye pour son Long Service Allowance. Lanfaz ki nou pe mete se annan sa servis kontinyen, solid, prodiktiv. Si en dimoun in al lo en training ki mwens ki 14 semenn, ok, i pou ganny konsidere. Me selman si in al lo pli long ki sa, sa letan ki in pa'n la pe travay pou ganny anmennen devan. Par egzanp, si in al lo 1 an, then apre, ler in clock sa dizon 5 an ki li la, me sa 1 an pou ganny anmennen pou kouver pour sa 60 mwan period. Si dan 5 an in al 1 an training, then ler i retournen ava anmenn ankor 1 an pour li nobou kapab annan son solid letan travay. Ok. Si ou'n kite, ou'n resign, savedir, en, ou servis i dekontinyen la. Si ou'n transfer, la i vin kontinyen. Savedir si i dekontinyen, ou rekomanse, ou pa pou gannyen sa kontinite. Si ou'n transfer, sa kontinite i marse. Kot ou ti ete, si ou ti fer 3 an laba, ou vin en lot landrwa, ou fer 2 an, ler ou'n clock 5 an tou, la ou ava kapab ganny ou allowance. Si ou'n transfer sa? Si ou'n transfer. Ok. E Madanm Esparon pou donn plis leksplikasyon lo sa size Long Service Allowance ki pran lefe sa mwan dan progranm News Extra taler apre nouvel. Labank Barclays in ouver en nouvo sant pour asiste bann pti e mwayen biznes. Sa i dan kad zefor pour fasilit sa bann biznes letan zot vin fer bann prosedir e rod lasistans finansyel. Sa sant i baze Capital City. Bann pti e mwayen biznes, i biznes ki anploy mwens ki 10 dimoun e ki son profi pa depas 1 milyon roupi par an. Sa i kapab fermye, peser, sa ki vey zanfan, zis pour nonm enn de. Bokou sa bann pti e mwayen biznes i fer fas avek serten difikilte ki anpes zot devlope e epanouir. I annan ka, zot napa ase sa mwayen finansyel ou lekspertiz lo fason ki zot pou zer zot biznes. Pour pli byen asiste bann pti e mwayen biznes, Labank Barclays in ouver en sant spesifikman pour sa. Sete Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, ansanm avek Chairman Labank Barclays, Jean Willingly, ki ti ofisyelman ouver sa sant dan Capital City yer swar. En levennman ki ti asiste par plizyer propriyeter pti e mwayen biznes ki'n ganny lasistans finansyel avek Labank Barclays anba en skim finansman pour bann pti e mwayen biznes ki ti entrodwir an 2014 dan kad en lakor ant gouvernman e bann labank komersyal. Since 2014 to date, over 690 loans have been disbursed for a total sum of 595 million Seychelles rupees. Now, that in itself, I think, proves that it is worth supporting the SMEs. And I'd like to congratulate you for being the only bank in Seychelles that actually offers these unsecured loans. Dan sa nouvo sant, dimoun i kapab vin rod konsey avek bann eksper dan domenn biznes e konn plis lo bann fasilite finansyel ki Barclays i ofer bann pti e mwayen biznes. Labank Barclays i aktyelman annan 2500 kliyan ki tonm anba pti e mwayen biznes. Parmi, i Annie Payet, ki annan son prop biznes tuck shop, kot i vann son bann prodwi dan bann lekol, e Marioni Bourret, i en fermye e annan son prop laferm Baie Lazare. Mon ti pe travay zis pour vi mon dan biznes, mon pe travay, ti napa lord, ti napa disiplin. I ti ler ki mon ti war mwan, mon tonm en pti pe dan difikilte kot mon ti bezwen en loan, kot mon ti desann pour vin demann Barclays. Mon war mwan, mon bokou, mon pou dir agrandi kekfwa, akoz la mon war mwan, mon dan tuck shop, mon annan lentansyon al dan lot ki mon fini war laport ouver. Mon ti pe ganny difikilte pour mon war mwan pour ouver, expand mon biznes. Mon ti vreman tipti. E vwala kot letan mon ti ouver mon kont Barclays, kot zot in advise mwan ki mannyer pour mon kapab met mon biznes drwat avan, apre pour mon kapab resevwar en loan SME avek zot. Mon ekout sa ki zot in dir mwan, mon fer parey, e zot in donn mwan en loan, premye loan. E mon konmans travay, mon peye, mon peye, me mon ti war mwan kot mon bezwen expand serten part dan mon laferm, mon tourn ankor kot zot, zot in ekout mon problenm, e zot in aksepte pour zot ed mwan. Koumsa ki mon grandi. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.